Dèní tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 11 tø 9 ciq taq røt nø lún we. Ngàí rá namaq svng v̄la nìni, èrøtnøng we kvt namaq svng èzí daqnønge, lá èmv̄nnøng we kvt lá èlún daqnønge, bv́ngkà vkoq èmv̄nnøng we kvt namaq svng ètána daqnønge. Shòngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq kv́mnøt vjø̄ ngí èrø nò we kvt lúnshìe. Vjú røtshì we nø Gvray nvng tvpníshì we tvrà tiq lòng íe. Vdèò lvpat tvrà taq Gvray nvng tiqdø v́l vdu we, Gvrayí nøngmaq kaq svng jø̀ngjǿng shóngshì we tvrà svng cíngsha lúnlv́m, Gvray nø jø̀ngjǿng ni cúnshì we Gvray í we dang cíngsha lúnlv́m vjú røtshì ràì we íe. Vjú røtshìe wa we taq ang yv́ng svng røtshàì we kàciq rì shvnvp rà we mø̀í. Cv̀mré tiq gǿ nø angpè yv́ng svng di nø ang lún mvyǿ we ang shóngwv́mshì tvrà shvrúngnøt rì svng vchà ngaq nò dø røtshì shvla we íe. Vjú røtshìe wa we nø nøngmaq mvcø̀n nvrø̀m rì svng Gvray yv́ng svng vpshàì we wani íe wa nø Saint John Damascene taqkèní gø vtàn yà ngà we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø Gvray ang nvng vhøm nø mvngūshàì we, Gvray ang nvng kà dvmà nì we rvtø̀ rì gvlshì ràì we íe. Vjú røtshàì we taqkèní Gvrayí nø nøngmaq dvpvt shvngbe kø̀mzøp dø dègǿa lú ngì we nø mø̀í. Gvray ang nvng tiqdø vzø̀ mì nø wá dvzaqshì ràìe. Luka lèga 18 tut 1 ciq kèní 7 ciq taq gø Yesu Kristu vjú røtshì we kà shvbong rì kèní vtà nò nø dvtú rà we gø íe. Dvzv́r Polo taqkèní gø rvtø̀ vrv̀m vjú røtshì rà we dang dèkvm rashà we íe. Gvray shvmv̄n jejú nø shvngbe mvdv̀m luqpø̀n dø vtōshì leq lúnnøng shvngbe kaq svng pv̀mrà.